Nō tērā wiki i rere ai tā mātou pūrongo mō Ruiha Kāmeta Wharepapa, he taiohi kamakama i haere atu rā ki Ahitereiria i te taha o tōna whānau ki te kimi oranga hou. I te pai, i te angitū tā rātou noho, mea rawa ake ka pāngia a Ruiha e tētahi mate pukupuku kāre e tino kitea ana. Ko te mea pāpōuri kē hoki ināianei e hoa mā ko tēnei nā, i mate a Ruiha i taua mate pukupuku rā ināpō. Ā, kei te whakatikatika tōna whānau ki te whakahoki mai i tōna ūkaipō, tōna tūpāpaku ki te ūkaipō nei, tanumia ai. Tīhore mai te rangi. Te kāinga i kōingotia e Shannon Ruiha Kāmeta Wharepapa. He pēpi tonu a Ruiha. Kia te whatu te manawa o tātou katoa. Kua ngaro tēnei potipoti i a tātou te whānau. I wawata ia kia hoki mai ki tōna kāinga, ēngari nā te taumaha o te mate pukupuku i kore ai. Tōna wawata ki te eke ki tōna huritau 16, ka huihui tātou te whānau, whatū ai he huritau ki tō tātou nei marae ki Puna Whakareia mā te 12 o Hepetema, engari kāore ia i eke. Ināianei, he whakarite i tōna tangihanga kē te mahi. He karanga tēnei ki ki a Ngāti Pikiao, ki ngā whānau o Ngāti Pikiao, haramai ki te tautoko ka tū tātou he pōhiri mō tōna hokinga mai. Nō tērā wiki tonu whakapāho atu ai a Te Karere i ngā kōrero a Shannon Ruiha rātou ko ōna mātua. Ko tētahi āhua nui ōna ko tōna māia, nāna tonu i kī ka raraka tōna mate. Engari ko wai ka mōhio ka pā mai i te pō rā. I pōhiahia tātou ka wehe ea a te mane, nā te mea i tērā wā i haere tēnei mea te mate pukupuku ki tōna roro. Kāore i taea te kōrero, kāore i taea te kite i tētahi tangata, engari i tātari ia mō ngā, mō tō tātou nei whānau o konei. Tēnā wā i huakina tōna karu, i menemene, i menemene ia ki tō mātou whānau. Hei te pō mere hoki mai ai te taonga o mate ki Aotearoa. Ao inā ake kua haria ki tōna marae ake ki Punawhakareia i Te Rotoiti, ki reira tangihia ai e tōna iti, e tōna rahi, e tatari atu nei. Orini Tipene Leach, Te Karere.